So yes, তোমালোকৰ biotechnology unit question practice মই complete কৰালো আশা কৰিছো তোমালোকে চালা and আজি আমি কৰিব গৈ আছো reproduction unit য'ত তোমাৰ 100+ MCQ থাকিব গোটেই তিনটাই চেপ্টাৰ থাকিব sexual reproduction flowering plants human reproduction আৰু reproductive health তো আমি start কৰিম sexual reproduction in flowering plants ৰ লগত ঠিক আছে তো প্ৰথম তোমালোকে চাব পৰা মানে ইয়াত মই এইবাৰ কি কৰিছো NCERT টপিক পাৰ্ট ওয়াইজ ভাঙি লৈ আহিছো ঠিক আছে তো প্ৰথম আমি কোৱেশ্চন কৰিম ফ্লাৱাৰ অফ ফেচিনেটিং অৰ্গেনৰ পৰা ঠিক আছে চোৱা the reproductive unit in angiosperm is কোনটো angiosperm reproductive unit কি হয় seed নে fruit নে flower নে ovule যেহেতু নামে হৈছে sexual reproduction flowering plants আৰু angiosperm মানে flowering plants তো ইয়াৰ reproductive unit হ'ব flower ঠিক আছে next what the male reproductive part of a flower is male reproductive part of flower কি হয় is it pistil carpel stamen নে ovary the answer is stamen ঠিক আছে a typical stamen consists of টিপিক্যাল ষ্টেমেনত কি কি থাকে ফিলামেন্ট অফ অভিউল থাকে নে তোমাৰ এন্থাৰ ষ্টিগমা থাকে নে ফিলামেন্টে এন্থাৰ থাকে নে তোমাৰ অভেৰি ষ্টাইল থাকে তোমালোকে জানা ইয়াক ফিলামেন্ট বুলি কোৱা হয় আৰু ইয়াত এন্থাৰ এনেকৈ তোমাৰ ফ'ৰ লোব থাকে ইয়াত অলপ এনেকৈ থাকে ঠিক আছে ডায়াগ্ৰামটো ভাল নহয় তো এনসাৰ কি হ'ব ফিলামেন্ট এণ্ড এন্থাৰ ঠিক আছে নেক্সট ওয়ান pollen grains are produced inside pollen grains ক'ত প্ৰডিউস হয় এন্থাৰত ঠিক আছে the female reproductive unit of a flower is এবার ফিমেল রিপ্রোডাক্টিভ ইউনিট অফ আ ফ্লাওয়ার এক সেকেন্ড কোয়েশ্চন রিপিট হল নেকি অথনি রিপ্রোডাক্টিভ ইউনিট আছিল তাৰপিছত মেল রিপ্রোডাক্টিভ এতিয়া তোমাৰ আছে ফিমেল রিপ্রোডাক্টিভ ইউনিট অফ ফ্লাওয়ার ফিমেল রিপ্রোডাক্টিভ ইউনিট অফ ফ্লাওয়ার কি হয় স্টেমেন হয় নে পিস্টিল হয় নে ফিলামেন্ট হয় নে পিটেল হয় দ্য আনসার ইজ পিস্টিল ঠিক আছে দ্য বেসেল সোলেন পার্ট অফ আ পিস্টিল ইজ বেসেল সোলেন পার্ট কি হয় যোনটো তোমাৰ বেসেল সোলেন এনে কথা ইয়াত কি বুলি কোৱা হয় ইয়াত কি থাকে এটা ইয়াক কি বুলি কোৱা হয় ইয়াক কোৱা হয় ওভেৰি জানা মই কৈছো তোমালোকে এইটো কোৱেশ্চন প্ৰেক্টিস সেশন কৰাৰ আগত ভালকে পঢ়িব লাগিব ঠিক আছে নেক্সট ওয়ান ovules are attached to placenta through কি আছে এটা একদম ইজি হয় आंसर তোমালোকে জানা ফিউনিকল ঠিক আছে নেক্সট টপিক নেক্সট সাব টপিক ন প্ৰি ফাৰ্টিলাইজেশন স্ট্ৰাকচাৰছ এণ্ড ইভেন্টস এটা আমি প্ৰি ফাৰ্টিলাইজেশন তার ইভেন্টস কি হয় স্ট্ৰাকচাৰছ তাৰ ওপৰত এমসিকিউ কৰিবলৈ গৈ আছো চোৱা মাইক্ৰোস্পোৰেঞ্জিয়া are present in কি মাইক্ৰোস্পোৰেঞ্জিয়া কিহত মেগাস্পোৰেঞ্জিয়া মাইক্ৰোস্পোৰেঞ্জিয়া ডিফাৰেন্সিয়েট ভালকে মত থবা আৰু মাইক্ৰোস্পোৰেঞ্জিয়া তোমাৰ কোড প্ৰেজেন্ট হয় এন্থাৰত প্ৰেজেন্ট থাকে ওকে চোৱা এ টিপিক্যাল এন্থাৰ ইজ জেনাৰেলি তোমাৰ মনোলোব বাইলোব ট্ৰাইলোব নে টেট্ৰালোব এন্থাৰ যেহেতু তোমাৰ এনেকে কৰি থাকে এইটো তোমাৰ এনেকে বাইলোব ঠিক আছে বাইলোব বুলি কব মানে এইটো এটা লোব এইটো হ'ল এন্সাৰ বাইলোব ঠিক আছে স্পোৰজেনাছ টিস্যু গিভস ৰাইজ টু কি হল স্পোৰজেনাছ টিস্যু যোনটো কি হল অভিউজক দিয়ে নে পলিন গ্ৰেইনছক দিয়ে নে এম্ব্ৰায়ছক দিয়ে নে এন্ডোস্পাৰ্ম দ্য এন্সাৰ ইজ পলিন গ্ৰেইনছ ঠিক আছে the outer protective layer of an anther তোমালোকে জানা এন্থাৰত বিভিন্ন protective layer থাকে তো সবতকৈ outer layer টো কি হৈছে the answer is epidermis আৰু সবতকৈ inner layer tapetum জানা থাকে তোমালোকে so the innermost nutritive layer of anther was তোমাৰ কি epidermis endothelium innermost কৈছে just এটা মই ক'লো যে tapetum তোমাৰ inner protective layer মানে তোমাৰ কি হ'ব এইটো tapetum the answer 13th হব microsporogenesis results in the formation of pollen grains ঠিক আছে pollen grains are generally diploid হয় নে triploid হয় নে haploid হয় নে tetraploid হয় what is the answer pollen grains are generally haploid ঠিক আছে next one exine of a pollen grain is mainly composed of exine যোনটো সবতকৈ toughest layer বুলি কোৱা হয় তোমাৰ এনেকুৱা অকল কিছুমান জায়গা তোমাৰ জাৰ্ম পৰ থাকিব ইয়াত যৰ পৰা ওলাব পাৰে কিন্তু এইকেইটা তোমাৰ কি কয় সাৰফেস লেয়াৰ পলিন গ্ৰেইনৰ বাহিৰত থাকে যাৰ তোমাৰ কম্পোজ কি হয় পৰো পলিনিনৰ থ্ৰুদি হয় ঠিক আছে ডাৰ্ম প'ৰ্স আৰ ৰিজনস ইন এক্সাইন where কি হ'ব sporopollen present এটা জাস্ট কলো sporopollen is present the inner wall of pollen grain is যদি in outer wine to যদি কি বলে sporopollen আৰু তাক এক্সাইন বুলি কোৱা হয় then the inner layer of wall of কি বুলি কোৱা হয় ঠিক intine বুলি কোৱা হয় ঠিক আছে তাৰপিছত pollen grains are rich in কি হয় lipids and proteins নে cellulose only নে DNA only নে lignin only so the answer is A that is lipids and proteins commercially available pollen tablets are rich in কি হ'ব nutrients hormones নহয় antibiotics enzymes nutrients তোমাৰ pollen grains pollen tablets বোৰ rich থাকে ঠিক আছে
তাৰপিছত ডেভেলপমেন্ট অফ অভিউল ইনটু ফিমেল গেমিনিফাই বিগিনছ উইথ কি হ'ব মাইক্ৰ স্পোৰোজেনেছিছ নে মেগা স্পোৰোজেনেছিছ নে পলেন গ্ৰেইনছ নে সিনগেমি দ্য এনসাৰ ইজ বি that is mega sporogenesis megaspore mother cell undergoes meiosis to form কি হ'ব এইটো pollen tetrad ne megaspore tetrad ne endosperm ne zygote the answer is b that is megaspore tetrad ঠিক আছে functional megaspore develops into কি হ'ব embryo sac endosperm cycloskeleton the answer is b that is embryo sac okay the common type of embryo sac in angiosperm is 4 nucleated 8 nucleated 6 nucleated আৰু 2 nucleated embryo sac তোমাৰ যোনটো এইটো এনে এটা যোনটো আছে তাত তোমাৰ 7টা সেল থাকে এটা দুটা তিনটা হা 4টা 5টা 6টা এনেকা থাকে আৰু মাজত এটা সেল থাকে বাট তাৰ নিউক্লিয়াস এটা থাকে 8টা এইটো এটা দুটা তিনটা 4টা 5টা 6টা আৰু মাজত দুটা থাকে হয়নে সো দা আনসাৰ ইজ বি দ্যাট ইজ 8 নিউক্লিয়েটেড আৰু সেল কিমান 7 সেল 7 সেল 8 নিউক্লিয়েটেড ঠিক আছে হ্যাভ ইউ গট ইট এটা নেক্সট কোয়েশ্চন কি আছে egg apparatus consists of egg apparatus তোমাৰ এই যোনটো দেখালো এটা জাস্ট তাত কি কি থাকে যোনটো egg apparatus কাক বুলি কোৱা হয় ইয়াত তোমাৰ এনেকা তিনটা সেল থাকে আৰু এই তিনটা সেলকে egg apparatus বুলি কোৱা হয় egg apparatus ইয়াত তোমাৰ এটা এইটো egg থাকে আৰু এই দুটা সাইড দুটা হাতক কি কয় synergies বুলি কয় the answer is a that is one egg and two synergies synergies help in synergies তোমাৰ কিয় হেল্প কৰে pollen grain টো তোমাৰ এগলৈ মানে কেনেকা যাব লাগে তাক ডাইৰেকশনটো দেখায় মানে গাইডিং পলেন টিউব মানে পলেন গ্ৰেইনটো পলেন টিউব হৈ যায় ন তাৰপিছত তোমালোকৰ এগলৈ যায় তো সেইটো গাইড কৰে ঠিক আছে so the opening present in ovule through which pollen tube enters তাকেও ইয়াক তোমাৰ কি কোৱা হয় এই ওপৰৰ যোনটো এন্ড যত তোমাৰ তিনটা এনেকা কি কয় এন্টিপোডাল সেলস থাকে তোমাৰ কি কয় ইয়াক কোৱা হয় চেলেজেল এন্ড আৰু ইয়াক কোৱা হয় মাইক্ৰোপাইলাৰ এন্ড তো দা আনসাৰ ইজ মাইক্ৰোপাইল এন্ড ওকে তো নেক্সট আমি টপিক যাও পলিনেশন pollination from anther to stigma is called pollination জানা definition of diagram pollination with same flower একেটা flower থাকিলে কি হ'ব অটোগেমি একেটা যদি এটো গছ আছে আৰু ইয়াত এটা flower আছে ঠিক আছে আৰু ইয়াতো এটা flower আছে আৰু এটা flower আছে ইয়াত তোমাৰ একে স্পিচিছ হ'ব লাগিব দেই যদি ইয়াৰ পলেনটো ইয়াতে গৰে তেনে ইয়াক কি হয় অটোগেমি বুলি কোৱা হয় ঠিক আছে অটোগেমি আৰু যদি একেটা গছৰ বেলেগ বেলেগ ফ্লাৱাৰ ইয়াৰ পলেন গ্ৰেইনটো বোলে ইয়াত আহি পিনি পৰিলে ইয়াৰ ষ্টিমত আহি পিনি পৰিলে তেনে ইয়াক কি হয় জিটেনোগেমি বুলি কোৱা হয় জিটেনোগেমি আৰু যদি ইয়াৰ পলেন গ্ৰেইনটো যদি আন এটা গছত একেটা স্পিচিছৰ যদি গৈ পিনি পৰে তেনে ইয়াক কি কয় জেনোগেমি বা তোমাৰ আৰু এটা এলোগেমি বুলি নাম এটা আছে সেইটো হয় ঠিক আছে নেক্সট ওয়ান pollination between genetically different plants is এইটো তোমাৰ genetically different plants যদি মাজতে তাক কি কোৱা হয় জেনোগেমি বুলি কোৱা হয় ঠিক আছে ইয়াৰ আৰু এটা নাম আছে এটো মোৰ ফটকে মনত পৰা নাই মই বাৰু যেটা এডিট কৰি ইয়াত লিখি দিম ঠিক আছে Cleistogamous flower ensures self pollination তোমালোকে Cleistogamous আৰু Chesmogamous flower difference কিটা চাই যাবা ঠিক আছে কোনটোৱে কি বুজায় ওকে Next question. Wind pollinated flowers generally produce large nectar glands, sticky pollen glands, light pollen grains in large quantity. তাৰপিছত bright petals. যিহেতু তোমাৰ এইটো flowers যোনটো pollen grains সেইটো wind লৈ যাব লাগে তো সেইকাৰণে সেইবোৰ একদম লাইট পেটাল মানে কম ভাৰ থকা pollen grains থাকে তো সেইকাৰণে আৰু large quantity থাকে কাৰণ wind যদি কৰে কোবালৈ গৈ পৰিব সেইটো কোনেও নাজানে ন তো সেইকাৰণে এগাল থাকে আৰু একদম হালকা থাকে the answer is C Flowers pollinated by insects are generally pollinated by insect কেনেকা থাকিব ইনসেক্টক attract কৰিব লাগিব নহয় জানো সো আৰু দেখিবলৈ ভাল হ'ব colorful and nectar producing the answer is colorful and nectar producing ঠিক আছে next one pollination by water is called এটো সবাই জানা হাইড্ৰোফিলি কাৰণ হাইড্ৰো মানে water ঠিক আছে তাৰপিছত pollen pistil interaction ensures seed dormancy, pollen recognition and acceptance, fruit ripening, ne endosperm regeneration. The answer is pollen recognition and acceptance. Next, আমি আহিম topic কি হয় fertilization topic ওপৰত pollen tube enters embryo sac usually through pollen কোনটো এন্ডত আছে micropyle end মই জাস্ট অলপ আগত কৈ দিছো হয় তাৰপিছত fusion of male and female gamete is called এটা থাকে fertilization
এটা থাকে সিনগেমি ঠিক আছে তো ইয়াত তোমাৰ মেল গেমিট আৰু ফিমেল গেমিটৰ ফিউজন বুলি কৈছে ফিউজন জাইগট ফৰ্ম হয় য'ত তোমাৰ ফিউজন হৈ পিন জাইগট ফৰ্ম হৈ যায় তাক ফাৰ্টিলাইজেশ্যন বুলি ক'ম কিন্তু ইয়াত মাত্ৰ ফিউজন বুজাইছে ফিউজন অফ মেল এণ্ড ফিমেল গেমিট ইজ কল্ড তোমাৰ সিনগেমি হয় আৰু ট্ৰিপল ফিউজন কাক কোৱা হয় তোমাৰ মানে যিহেতু দুটা মেল গেমিটৰ দুটা আহে ন তো এইটো এটা হাই পিনে এটা তোমাৰ এগৰ লগত গৈ পিনে এটা কি কয় জাইগত ফৰ্ম কৰিব তাৰপিছত এইটো যোনটো থাকে এই মাজত পলাৰ নিউক্লিয়াৰ দুটা চেল থাকে এই দুটা আৰু এটা এইটো আৰু এটা কি কয় সৰি মোৰ মানে মাতো হৈ গৈছে আৰু এটা তোমাৰ গেমিট আহি গ'ল তো তিনটা গেমিট মিলি পিনে তোমাৰ কি হৈ যায় ট্ৰিপল ফিউজন কৰে ট্ৰিপল তিনটা ফিউজ হৈ গ'ল নহয় তো ইয়াকে মানে আমি ট্ৰিপল ফিউজন আৰু ইয়াক এটা ফিউজন হয় ইয়াক এটা ফাৰ্টিলাইজেশ্যন হয় তো ইয়াকে আমি ডাবল ফাৰ্টিলাইজেশ্যন বুলিও কওঁ ঠিক আছে নেক্সট ওৱান ট্ৰিপল ফিউজন ইনভলভছ ফিউজন অফ ট্ৰিপল ফিউজন ইনভলভছ ফিউজন অফ কি আছে টু মেল গেমিট নে মেল গেমিট উইথ নে মেল গেমিট উইথ পোলাৰ নিউক্লিয়াৰ এইটো চোৱা যোনটো কৈছিলো এইটো মেল গেমিট এইটো পোলাৰ নিউক্লিয়াৰ তোমাৰ এনসাৰ ইজ চি ঠিক আছে ডাবল ফাৰ্টিলাইজেশ্যন ইজ ক্যাৰেক্টাৰিষ্টিক ফিচাৰ্স অফ জিমনোস্পাৰ্ম এঞ্জিওস্পাৰ্ম এইটো এঞ্জিওস্পাৰ্মে হয় কাৰণ আমি সেক্সুৱেল ফ্লাৱাৰিং প্লান্টছ মানে হৈছে এঞ্জিওস্পাৰ্মছ তো প্ৰাইমেৰী এণ্ডোস্পাৰ্ম নিউক্লিয়াই ইজ জেনাৰেলি কি হ'ব প্ৰাইমেৰী এণ্ডোস্পাৰ্ম নিউক্লিয়াছ ইজ জেনাৰেলি 39ৰ এনসাৰটো তোমালোকে এইটো মোক কমেন্টত দিবা ওকে 39ৰ এনসাৰটো মই কমেন্টত বিচাৰ তোমালোকে লাইক গুগল সাৰ্চ মাৰা য'ত কৰা কিতাপ চাই তোমালোকৰ মনতে আছে তোমালোকে মোক এইটো এনসাৰটো দিবা ঠিক আছে তাৰপাছত নেক্সট টপিক পোষ্ট ফাৰ্টিলাইজেশ্যন ষ্ট্ৰাকচাৰ্ছ এণ্ড ইভেন্টছ অভাৰি ডেভেলপছ ইনটু অভাৰি কিহত ডেভেলপ হয় এটা অভাৰি কিহত ডেভেলপ হয় অভিউল কিহত ডেভেলপ হয় সেইকেইটা কুৱেশ্যন আহিছে ঠিক আছে অভাৰি কিহত ডেভেলপ হয় চিডত হয় নে ফ্ৰুটত হয় নে এম্ব্ৰাই হয় নে এণ্ডোস্পাৰ্ম টেল মি the answer is B that is ovary তোমাৰ ফ্ৰুটত ডেভেলপ হয় ঠিক আছে ফ্ৰুটত নেক্সট ovule develops into ovule কিহত ডেভেলপ হয় কিহত ফ্ৰুটতটো অলৰেডি গম পালাই কি হয় ফ্ৰুটত কি আছিলে তোমাৰ অভেৰি তো এতিয়া নেক্সট অভিউল কিহত ডেভেলপ হয় অভিউল will develop into seed the answer is B ঠিক আছে এন্ডোস্পাৰ্ম মেইনলি ফাংচনস এজ এন্ডোস্পাৰ্ম কেনেকা ফাংচন কৰে তোমাৰ protective covering nutritive tissue reproductive organ নে photosynthetic tissue the answer is B that is nutritive tissue the protective outer covering of seed is formed from the protective outer covering তোমাৰ যোনটো outer covering এটা seedৰ form হয় সেইটো কিহৰ পৰা form হয় you know that the answer is integuments B ঠিক আছে in dicot embryo embryonal axis above cotyledon is called কি কোৱা হয় radical কোৱা নে plumil কোৱা নে epicotyl কোৱা নে hypocotyl the answer is epicotyl ঠিক আছে in the embryonal axis above cotyledon is known as epicotyl next one coconut water is an example of কি হ'ব cellular endosperm free nuclear endosperm albuminous seed নে non albuminous seed the answer is B that is free nuclear endosperm next one seeds retaining endosperm at maturity are called non albuminous seeds ne albuminous seed ne parthenocarpic seeds ne polyembryonic seed the answer is B that is albuminous seed আৰু এটা কৰিছো তোমালোকক যেহেতু ইয়াত মই গোটেইকেইটা বুজাই দিয়া ঠিক আছে সেলুলাৰ এণ্ডোস্পাৰ্ম মানে কি তাৰপিছত এলুমিনাছ সিড নন এলুমিনাছ মানে সিড মানে কি পাৰ্টনোকাৰ্পিক সিড মানে কি তাৰপিছত পলিএমৰিক সিড তোমালোকে এইবোৰ এক্সট্ৰাকে এবাৰ ডেফিনেশ্যনটো চাই ল'বা এটা মানে তোমালোকে যে মাল্টিপল চইচ কোৱেশ্চন কৰিবা তাৰ অকল এনসাৰটো চাই নিদিবা বাকী টাৰ্মছে কি বুজায় সেইবোৰো ভালকে চাই ল'বা তেতিয়াহে সেই MCQ কৰাটো বেছি এফেক্টিভ হ'ব তোমালোকৰ কাৰণে ঠিক আছে এটা চোৱা নেক্সট কৰিম এপমিক্সিছ এণ্ড পলিএমব্ৰায়নি ফৰ্মেশ্যন অফ সিডছ উইথাউট ফাৰ্টিলাইজেশ্যন ইজ কল্ড পলিএমব্ৰায়নি এপমিক্সিছ নে সিনগেমি নে hybridization the answer is apomixis ঠিক আছে apomictic seeds are genetically similar to কাৰ লগত similar হ'ব pollen parents লগত নে both parents লগত নে parent plant লগত নে endosperm লগত the answer is C that is they are genetically similar to parent plant ঠিক আছে next one occurrence of more than one embryo in a seed is called polyembryony triple fusion geitonogamy syngamy the answer is polyembryony ঠিক আছে polyembryony is commonly observed in কিহত হ'ব যেহেতু occurrence of more than one embryo in seed বুলি কৈছে তাৰ হৈছে polyembryony so polyembryony is commonly কি কয় observed in ক'ত থাকিব মেংগত নে citrus fruits বোৰত নে তোমাৰ wheatত নে peaত ভাবা আৰু এনসাৰটো মোক কমেন্টত দিয়া ঠিক আছে তো ইয়াতে আমাৰ ফাৰ্স্ট চেপ্টাৰ সেক্সুৱেল ৰিপ্ৰডাকচন ইন ফ্লাৱাৰিং প্লান্টছ টু শেষ হ'ল তো নাও উই উইল মুভ টু নেক্সট চেপ্টাৰ দ্যাট ইজ হিউমেন ৰিপ্ৰডাকচন
চাবা হিউমেন ৰিপ্ৰডাকশ্যন ইয়াৰো মই এনচিআৰটি টপিকছ মতে ভাঙি আনিছো ঠিক আছে ফাৰ্ষ্ট কুৱেশ্যন ইজ দ্য প্ৰাইমেৰী সেক্স অৰ্গেন ইন হিউমেন মেলত তোমাৰ প্ৰাইমেৰী সেক্স অৰ্গেন কি হয় তোমাৰ টেষ্টিছ ঠিক আছে টেষ্টিছ আৰ লোকেটেড ইন স্ক্ৰটাম মেইনলি বিকজ কি হ'ব ইট প্ৰটেক্টছ ফ্ৰম ইনফেকশ্যন নে ইট মেইনটেইনছ টেম্পাৰেচাৰ লোৱাৰ দেন দ্য বডি টেম্পাৰেচাৰ নে ইট ইনক্ৰিজেছ ব্লাড সাপ্লাই নে ইট হেল্পছ ইউৰিন ষ্টৰেজ দ্য এনচাৰ ইজ ইট মেইনটেইনছ টেম্পাৰেচাৰ লোৱাৰ দেন বডি টেম্পাৰেচাৰ ঠিক আছে নেক্সট ওৱান seminiferous tubules are mainly concerned with seminiferous tubules তোমাৰ concern কিহৰ লগত হয় with testosterone storage নে sperm production নে urine formation নে semen storage the answer is semen production sperm production ঠিক আছে cells that nourish developing sperm are the answer is Leydig cell নে Sertoli cell নে spermatogonia নে spermatids think about it and the answer is Sertoli cells Leydig cells mainly produce কি হৰমন প্ৰডিউস কৰে এস্ট্ৰোজেন নে প্ৰজেষ্টেৰন নে টেস্টোষ্টেৰন নে অক্সিট'চিন the answer is testosterone ঠিক আছে spermatogenesis begins at birth হয় নে embryo stage হয় নে puberty হয় নে old age হয় what do you think spermatogenesis begins at birth নে তোমাৰ embryonic stage নে puberty নে old age the answer is puberty okay fine Sperm obtain motility in seminiferous tubule, epididymis, urethra, ne prostate gland. The answer is 7. Epididymis. ঠিক আছে vast difference carries sperms from urethra to penis ne epididymis to ejaculatory duct ne testis to kidney ne prostate to urethra. The answer is epididymis to ejaculatory duct. Seminal vesicles contribute mainly fructose-rich fluid, testosterone, urine, and mucus only. I think this is out of NCERT question, but the answer is A, that is fructose-rich fluid. ঠিক আছে prostate gland secretion helps in sperm nourishment and activation, ovulation, implantation, milk production. The answer is A, that is sperm nourishment and activation. Semen is composed of কি হ'ব sperms only ne secretions only ne sperms and seminal plasma ne hormones only the answer is sperms and seminal plasma the acrosome of sperm contains hormones hobo ne digestive enzyme hobo ne RNA hobo ne glycogen hobo the answer is digestive enzymes the acrosome of sperm contains digestive enzymes middle piece of sperms is rich in তোমাৰ lysosomes নে ribosomes নে mitochondria নে vacuole the answer is mitochondria ঠিক আছে now we will do MCQs of female reproductive system next one the primary female sex organs are তোমাৰ uterus নে ovaries নে fallopian tubes নে mammary the answer is ovaries okay fine इतना तो ठीक है 14 नंबर तक ठीक है ovary is attached to pelvic wall by broad ligament ovarian ligament suspensory ligament ne round ligament the answer is suspensory ligament the site of fertilization in human female is usually uterus cervix ne ampullary ischemic junction ne vagina the answer is ampullary ischemic junction the inner glandular layer of uterus is myometrium ne perimetrium ne endometrium ne serosa inner glandular layer of uterus is cured the answer is এন্ডোমেট্ৰিয়াম আৰু বয়সে শুনি লোৱা আৰু গাৰ্লছে শুনি লোৱা তোমালোকৰ যোনটো ছোৱালী পিৰিয়ডছ হয় তাত তোমালোকৰ এন্ডোমেট্ৰিয়াম লেয়াৰটো ভাঙি যায় সেইকাৰণে এহেঁতক চিৰিয়াছ পেইন হয় আৰু ব্লাডৰ লগত এইকেইটা তোমাৰ যোনটো তোমাৰ টিচুজ সেইকেইটাও ওলাই যায় নট চুট টিচুজ বা তোমালোকে কি কয় মাছলছ সেইবোৰো ক'ব পাৰা ঠিক আছে Singular projection of infundibulum are কি হয় villi হয় নে fimbriae হয় নে cilia হয় নে microvilli the answer is fimbriae okay 18 or B hobo finger like projection of infundibulum are known as fimbriae next Graafian follicle is associated with spermatogenesis ovulation implant etu tomalok ovulation jana jai ovulation process to korote Graafian follicle form hoy the corpus luteum mainly secretes testosterone ne progesterone ne FSH ne relaxin only the answer is progesterone corpus luteum mainly secretes progesterone next topic ami gametogenesis sam formation of sperms is called so easy spermatogenesis spermatogonia diploid cell haploid cell triploid cell ne anucleated the answer is diploid cell ঠিক আছে reduction division during spermatogenesis occurs in কি হ'ব spermatogonia primary spermatocytes spermatids ne spermatozoa the answer is B primary spermatocytes
Formation of ovum occurs through spermiogenesis, oogenesis, implantations, or lactation. The ovum occurs about that is oogenesis. Oogenesis in female begins at puberty during embryonic development after menopause. At fertilization সবাই জানে যে during embryonic development যেতিয়া মাৰ পেটত থাকে বা তোমালোকৰ ইউটেৰাছ থাকে ছোৱালীহেঁতৰ তেতিয়া তেহেঁতৰ সেই সময়ৰ পৰা oogenesis begin হৈ যায় ঠিক আছে প্ৰাইমেৰী oocyte remains arrested এটা যোনটো প্ৰাইমেৰী oocyte হয় এইটো কেতিয়া মানে ৰখি যায় কোনটো ফেজত ৰখি যায় the answer prophase 1 নে metaphase 1 নে anaphase 1 telophase the answer is prophase 1 secondary oocyte is released during secondary oocyte কেতিয়া ৰিলিজ হয় fertilization নে ovulation নে implantation নে menstruation the answer is B that is ovulation the next topic is menstrual cycle menstrual cycle in human female generally lasts কিমান দিন what do you think 14 days 21 days 28 days 40 days approximately 28 days that's the answer is C ঠিক আছে তাৰপিছত menstrual flow occurs due to breakdown of myometrium endometrium perimetrium ovarium মই কৈছিলো অথনি endometrium ঠিক আছে ovulation generally occurs around তোমাক এটা 5th day নে 14th day নে 21st the answer is 14th day ঠিক আছে okay LH surge mainly includes implantation menstruation ovulation lactation কি হয় LH surge mainly in যেতিয়া LH surge হয় তেতিয়া ইন্ডিউসড তেতিয়া হেতু সময় হৈছে ovulationৰ সময় ঠিক আছে hormone mainly responsible for maintenance of endometrium is testosterone progesterone adrenaline thyroxine the answer is progesterone okay menopause refers to beginning of puberty fertilization pregnancy permanent stoppage of menstruation the answer is B menopause মানে permanent stoppage of menstruation আৰু এইটো approximately 45 মান এজত হৈ যায় ঠিক আছে next fertilization and implantation পৰা fertilization involves fusion of two sperms male and female gametes to ova or embryo or sperm ইয়াৰ answer to I think তোমালোকে দিবা comments okay 35 চোৱা acrosomal reaction helps sperm in cell division penetrating ovum তাৰপিছত implantation lactation the answer is B that is penetrating ovum the zygote undergoes cleavage to form blastocyst ne morula ne gastrula ne placenta answer is B that is morula implantation occurs ovary endometrium cervix ne vagina the answer is B that is endometrium সেইকাৰণে whenever there is an implantation in female body they don't go through period cycle next trophoblast contributes to formation of placenta ne ovary ne corpus luteum ne amnion only so what is the answer the answer is A that is placenta next thing human chorionic gonadotropin by HCG is secreted by corpus luteum placenta pituitary gland endometrium the answer is B that is placenta because the pregnancy and embryonic development next topic তাৰপিছত placenta mainly functions in digestion only exchange of materials between mother and fetus urine formation bone formation the answer is B তোমালোকেও জানা এইটো exchange of materials between mothers and fetus তাৰপিছত তোমাৰ relaxin hormone during pregnancy helps in ovulation ne pelvic ligament relaxation ne milk secretion ne menstrual flow the answer is B that is relaxin hormone during pregnancy helps in pelvic ligament relaxation the embryonic stage lasts up to কিমান embryonic stage যোনটো এটা কি কয় ব্ৰুন মানে কি কয় তোমাৰ যোনটো ফিটাস সেইটো এমব্ৰায়নিক ষ্টেজ লগে কেতিয়ালৈকে থাকে 8 weeks লগে the answer is B ঠিক আছে next the structure connecting fetus to placenta is amnion ne umbilical cord ne chorion ne yolk sac the answer is B that is umbilical cord parturition means implantation childbirth ovulation or fertilization the answer is B that is childbirth ঠিক আছে next one milk secretion after childbirth is mainly stimulated by estrogen prolactin testosterone LH the answer is B that is prolactin oxytocin mainly helps in ovulation milk ejection spermatogenesis implantation the answer is B that is milk ejection ঠিক আছে lactation and yes sir lactation and birth control now colostrum is rich in antibodies glucose only lipids only or testosterone the answer is A that is antibodies lactational amenorrhea refers to milk deficiency in absence of menstruation during lactation excess menstruation ovulation during pregnancy the answer is B that is absence of menstruation during lactation ঠিক আছে মানে হে যেতিয়া মানে তোমাৰ ফিটাসক মিল্ক ফিড কৰি থাকে তেতিয়া তোমাৰ কি কয় এহেতি ফিমেলস বোৰ menstruation through দি না যায় ঠিক আছে next one property acts mainly by
preventing implantation, increasing sperm motility, তাৰপিছত তোমাৰ কি আছে stimulating ovulation নে increasing fertilization, এটা তোমাৰ reproductive healthৰ question হয়, but ইয়াতে আহি গৈছে। তো property acts mainly by কি হয় preventing implantation. Okay, surgical method of contraception in males is কি হয় surgical contraception মানে permanently মানে sperm production বন্ধ কৰি দিয়া মেলছৰ কাৰণে কি হয় ভেসেক্টমি অথবা কেনেকা অথবা যেহেতু তোমাৰ মেলছত ভাষ্ট ডিফাৰেন্স থাকে ন, তো ভেসেক্টমি আৰু ফিমেলছৰ ফেলোপিয়ান টিউব থাকে ন, টিউব, তো ফিমেলছৰ এইটো হৈছে টিউবেক্টমি। তো ইয়াতে আপুনি আমাৰ হিউমেন ৰিপ্ৰডাকশ্যন চেপ্টাৰৰ কুৱেশ্যনছ ফিনিছ 50 কুৱেশ্যনছ আমি কৰিলো। এটা নেক্সট আমি যাম ৰিপ্ৰডাক্টিভ হেল্থলৈ। Reproductive health mainly refers to absence of disease only in a physical, emotional, and social well-being related to reproduction and population decrease, only in a surgical sterilization only. The answer is, আমি সবে জানো, that is B, that is physical, emotional, and social well-being related to reproduction. Improved reproductive health in society mainly depends upon ignorance, awareness, and proper medicinal facilities, superstitions, malnutrition. The answer is B, that is awareness and proper medicinal facilities. Sex education among adolescents mainly helps in increasing misconceptions, developing healthy and reproductive behavior, reducing literacy, delayed puberty. The answer is B, that is developing healthy reproductive behavior. Medical termination of pregnancy, MTP, is commonly called lactation, abortion, fertilization, ovulation. Itu sobe jana saga, ইয়াৰ answer to মোক comments ত লাগে. Okay, MTP is generally considered safe during first trimester, third trimester, full term pregnancy, and menopause. The answer is A, that is first trimester. Okay. Now, amniocentesis is mainly used for determining blood pressure, detecting genetic disorder in fetus, fertilization, ovulation, induction. The answer is B, that is detecting genetic disorders in fetus. Misuse of amniocentesis led by mainly to increased vaccination, female feticide, multiple variation, implantation failed. The answer is B, that is female feticide. Now, population explosion. Rapid increase in human population is called, obviously it over population explosion hobo no. Population explosion mainly results in increased natural resources, pressure on resources, increased biodiversity, improved sanitation automatically. The answer 9 is B, pressure on resources. কারণ যদি population বেশি হয় resource কম হয়ে যাব না। তাৰপিছত family planning programs mainly aim to increase birth rate, control population growth, prevent puberty, and increase infertility. The answer is B, that is control population growth. Now, last, government family planning program in India were initiated by 1951, 1957, 1961, and 1975. The answer is A, 1951. So, is contraceptive methods. Okay, contraceptive methods mainly help in increasing fertilization, preventing unwanted pregnancy, enhance ovulation, and increasing sperm production. The answer is B, that is preventing unwanted pregnancy. Natural methods of contraception includes condom, periodic abstinence, copper tea, oral pills. Natural method question. Natural periodic abstinence, that is B. And periodic abstinence avoids coitus during safe period, fertile period, menopause, lactation. That is B. That is avoid কৰিব লাগে আমি fertile period, যেটা একটো উলাও উলাও অৱস্থা থাকে তেতিয়া আমি কি কয় coitus to avoid কৰিব লাগে. Okay. Now, lactational amenorrhea acts as a contraceptive method because ovulation is absent temporarily, but fertilizer increases. অথনি কৈছো যে lactational amenorrhea মানে কি কয় যেতিয়া তোমাৰ কি কয় যেতিয়া মানে মাদাৰে মিল্ক ফিড কৰে তো ফিটাছ হওক বা বেবি, তো সেই সময়ত তোমালোকৰ ovulation হয় মানে পিৰিয়ডছ নহয়, তো সেইকাৰণে তোমাৰ এনসাৰটো হৈছে A. Okay, barrier methods mainly prevent ovulation, sperm ovum meeting, implantation, hormone secretion. The answer is B, that is sperm and ovum meet কৰিব নিদিয়ে. Okay, condom helps in preventing pregnancy only, STIs only, both pregnancy and STIs, and ovulation only. Number C, that is both pregnancy and STIs. ঠিক আছে। Intrauterine devices are inserted into ovary and uterus. Obviously, devices আমি uterus মানে insert কৰো B. Copper T mainly acts as stimulating ovulation, increasing sperm motility, preventing fertilization, implantation, and increasing implantation. এটো অথনিও কৈছিলো C, that is preventing fertilization and implantation. Oral contraceptive pills mainly contain progesterone and progesterone estrogen combination, testosterone only, thyroxine only, adrenaline only. The answer is A, that is progesterone and progesterone estrogen combination. Okay. Now, oral pills mainly prevent pregnancy by stimulating ovulation, inhibiting ovulation, increasing fertilization, increasing sperm count. Oral pills mainly prevent pregnancy by inhibiting ovulation. That is B.
Surgical contraceptive method in males is known as অথনি just কলো এইটো আকৌ কমেন্টত কবা ওকে অথনি কৰালো and tubectomy involves cutting and tying off এইটো কলো এইটো কমেন্টত কবা ওকে now sexually transmitted infections disease transmitted through sexual contact are known as STIs B ঠিক আছে তাৰপিছত তোমাৰ gonorrhea is caused by কোনটো হ'ব ভাইৰাছ নে বেক্টেৰিয়াম নে ফাংগাছ নে প্ৰটোজোৱান and the answer is B that is bacteria syphilis is a viral disease নে bacterial STI নে তোমাৰ genetic disorder নে তোমাৰ nutritional disease that is B bacterial STI okay তাৰপিছত AIDS is caused by এইটো সবে জানো HIV তাৰপিছত genital herpes is caused by fungus নে virus নে bacteria নে protozoa the answer is B that is virus তাৰপিছত early symptoms of STIs commonly include hair fall only itching and fluid discharge bone fracture নে memory loss the answer is B itching and fluid discharge তাৰপিছত untreated STIs may lead to infertility নে increase immunity নে improve fertility নে enhance metabolism এইটো হ'ব নোৱাৰে এইটো হ'ব নোৱাৰে এইটো নহয় answer is A that is infertility fertility inability to conceive even after unprotected intercourse is called sterilization ne infertility ne lactation ne fertilization the answer is B that is infertility assisted reproductive technologies are mainly used to prevent puberty ne treat infertility ne tumar prevent menstruation ne increase mutation the answer is B that is treat infertility okay IVF technique is popularly known as test tube baby program নে তোমালোকৰ cloning নে vaccination নে amniation the answer is A test tube baby program in IVF in vitro fertilization occurs inside uterine inside body naturally নে outside the body in laboratory condition নে তোমাৰ inside ovary the answer is C that is outside the body in laboratory conditions This technique involves transfer of embryo into testis, ne ovum from donor into fallopian tube, ne sperm into kidney, ne tumalokor placenta into uterus. The answer is ovum from donor into fallopian tube. ZIP stands for zygote inter-fallopian transfer. So in ZIP, the zygote is transferred into uterus ne vagina ne fallopian tube ne tumalokor ovary. The answer is C, that is fallopian tube. ICSI technique involves transfer of embryo into uterus, ne direct injection of sperm into ovum, ne removal of endometrium, ne tumalokor artificial ovulation. The answer is B, direct injection of sperm into ovum. Artificial insemination commonly involves introduction of semen into ovary ne cervix or uterus ne tumalokor kidney ne placenta. The answer is B, that is cervix or uterus. The final question for today unit, that is reproduction unit, আৰু ইয়াত আমি গোটেই NCERT cover কৰিলো তোমালোকে আৰু এবাৰ NCERT revise কৰি ল'বা and here IUI technique refers to transfer of semen directly into uterus ne ovary ne fallopian tube ne placenta the answer is A that is uterus and finally তোমালোকে reproduction unit to শেষ হ'ল and তোমালোকে এইটো AR যোনটো ART assisted reproductive techniques যোনটো আছে তোমালোকে এইটো GIFT হৈ গ'ল gift হৈ গ'ল তাৰপিছত তোমাৰ IVF হৈ গ'ল IUI হৈ গ'ল এইবোৰ ভালকে পঢ়ি ল'বা কাৰণ এইবোৰ বহুত confusions হয় and here our reproductive unit question practice ends and তোমালোকে biotechnology unit যদি নাই চোৱা তেনে চাই ল'বা just ইয়াৰ ভিডিও আগতে এইটো ভিডিও পোষ্ট কৰা আগতে মই আপলোড কৰিছো তোমালোকে ভালকে চাই ল'বা and কেনেকা পালা কমেন্টত কৈ দিবা and if you want to continue this series then please comment down আমি chemistry লৈ আহিম physics লৈ আহিম if you want this যদি তোমালোক লাগে মই তেতিয়াই আনিম this is our final video for this series so তোমালোকৰ লাগে কমেন্ট কৰি দিবা যদি 3-4 জনেও কমেন্ট কৰে মই তেতিয়া এই সিৰিজটো কন্টিনিউ কৰিম okay so thank you namaskar